Aquí en Radio Amistad no cobramos payola. Los dominicanos suenan primero. Artista, acércate a nosotros. Somos Radio Amistad, la emisora de la familia dominicana. Hola, buenas tardes. Aquí estamos una vez más con ustedes para llevarles Los Dominicanos Primero. Un espacio para promover a los artistas dominicanos de ayer, de hoy y de siempre. Gracias por acompañarnos en este día 29 del mes de marzo del año 2016, víspera de la celebración del 167º aniversario de la batalla del 30 de marzo, 172 años desde entonces. Gracias por estar con nosotros. Disfrutemos de la música de nuestros artistas, los mejores del mundo. Comandé Joseito Mateo con Johnny Ventura y su combo. Yo no sabía que usted bailaba, oye, yo no sabía que usted bailaba, por eso yo no la invitaba, por eso yo no la invitaba. Cacún me dijo, siempre está cara, la vieja cumba con la madrugada, la vieja cumba con la madrugada. Yo no sabía que usted bailaba. ¡Pegao! Yo no sabía que usted bailaba, yo no sabía que usted bailaba, por eso yo no la invitaba. Cacún me dijo, siempre sacaba, la vieja cumba con la madrugada, la vieja cumba con la madrugada. Yo no sabía que usted bailaba, por eso yo no la invitaba. ¡Ahí nomás! ¡Salsa! ¡Señalando el camino! Por eso yo no la invitaba, por eso yo no la invitaba. Cacún me dijo, siempre sacaba, a la vieja tumba con la madrugada, a la vieja tumba con la madrugada. Ritmo, señalando el camino al llorón. ¡Visito! ¡Pegao, compadre! Esperamos hayan disfrutado este merengue en la voz de Joseito Mateo, aquí en Los Dominicanos Primero. Qué bueno que estamos juntos una vez más en este martes 29 de marzo del año 2016. Cuando llegan las mañanas, se alumbran los caminos, coronadas las montañas por las rosas y los pinos.
perfumada por las flores. La luna y las estrellas alumbran en la montaña los colores de mi tierra. Ha pintado en las montañas un hermoso paraíso coronado con las flores y el adorno de los pinos. No existe cosa más bella, eso te lo juro yo. Nadie ha visto el pintor, pero dicen que fue Dios. Dominicana, tierra hermosa, digo claro donde quiera, que en mi pecho es una flor que florece en primavera. Ella es flor de primavera que la baña el río Yaque, agua pura y cristalina que brota del pico Duarte. Solo la mano de Dios pudo pintar los colores que reencarnan en las flores, perfumando con color. Y las aguas cristalinas siempre bañan sus praderas, se siente la brisa fresca de una eterna primavera. Solo existe una palabra para describir belleza, su nombre es dominicana, con su brisa pura y fresca. Pintado en las montañas un hermoso paraíso coronado con las flores y el adorno de los pinos. No existe cosa más bella, eso se lo juro yo. Nadie ha visto el pintor, pero dicen que fue Dios. Dominicana, tierra hermosa, digo claro donde quiera, que en mi pecho es una flor que florece en primavera. Yo me sueño con mi tierra cuando estoy en tierra extraña, pero no es lo mismo, nena, cuando llega la mañana. No es lo mismo en tierra extraña el ruido que desagrada, mas me agrada el dulce canto del gallo en la mañana. Si me acuesto me arrullo, si me duermo me hipnotizo, duermo en mi Quisqueya, despierto en el paraíso. Ha pintado en las montañas un hermoso paraíso coronado por las flores y el adorno de los pinos. No existe cosa más bella, eso se lo juro yo. Nadie ha visto el pintor, pero dicen que fue Dios. Dominicana, tierra hermosa, digo claro donde quiera, que en mi pecho es una flor que florece en primavera. Pues igual en Nueva York celebrar con alegría, si te alegra con los tragos te tranca la policía. En mi tierra es diferente, cuando sientes la alegría allá puedes tú beber hasta con la poesía. Solo la mano de Dios pudo pintar los colores que reencarnan en las flores, perfumando con su olor. Solo existe una palabra para describir belleza, tu nombre es dominicana, con tu brisa pura y fresca. Pintado en las montañas un hermoso paraíso coronado con las flores y el adorno de los pinos. No existe de cosa más bella, esto se lo juro todo. Nadie ha visto el dicen que fue Dios. Dominicana, tierra hermosa, digo claro donde quiera, que en mi pecho es una flor que flor.
florece en primavera. En Radio Amistad, la emisora de los dominicanos, las 4:17 minutos. Los hijos del rey, canta Fernando Villalona. Compadre Pedro Juan, baile el jaleo. Compadre Pedro Juan, que está sabroso. Aquella niña de los ojos negros que tiene el cuerpo textil, bailela, tempaniza. Compadre Pedro Juan, no pierda tiempo. Compadre Pedro Juan, mire su dama. Se acabará el merengue, si no anda con cuidado, se quedará con un perico atrapado. Compadre Pedro Juan, baile el jaleo. Compadre Pedro Juan, que está sabroso. Y aquella niña de los ojos negros que tiene el cuerpo flexible, baile la tempaniza. Compadre Pedro Juan, no pierda tiempo. Compadrito Pedro Juan, mire su dama. Se acabará el merengue, si no anda con cuidado, se quedará como un perico atrapado. Compadre Pedro Juan, saque su dama. Compadre Pedro Juan, no pierda el tiempo. Compadre Pedro Juan, no pierda el tiempo. Mira que a su negra se la lleva el viento. Compadre Pedro Juan, saque su dama. Compadre Pedro Juan, no pierda el tiempo. Compadrito Pedro Juan, saque su dama. Mira que esta fiesta es hasta mañana. Compadre Pedro Juan, saque su dama. Compadre Pedro Juan, no pierda el tiempo. Que se quedará como un perico atrapado. Compadre Pedro Juan, no pierda el tiempo. Aquella niña de los ojos negros está esperando por ti, mi viejo. Compadre Pedro Juan, saque su dama. Compadre Pedro Juan, no pierda el tiempo. Compadrito Pedro Juan, baile el merengue, bailelo ahora delante de la gente. Compadre Pedro Juan, saque su dama. Compadre Pedro Juan, no pierda el tiempo. Que se quedará como un perico atrapado. Vais a correr, vais a la plaza, compadre Juan, parece bailar y hombre. Vais a correr, vais a la plaza, compadre Juan, parece bailar y hombre. Vais a correr, vais a la plaza, compadre Juan, parece bailar y hombre. Compadre Juan, parece bailar y
Radio Amistad, la emisora de la familia dominicana, las 4:22 minutos en la tarde. A estas alturas todavía no hemos tenido ninguna información que podamos reiterar a los amigos oyentes si se va a celebrar, como en años anteriores, el desfile en conmemoración de la batalla del 30 de marzo de 1844. En años anteriores, el gobierno era el primero en poner en los periódicos y en televisión y en radio el aviso días antes de que se celebraría la actividad para el 30 de marzo en recuerdo a todos los que fallecieron en aquel tiempo. Y la victoria airada y nuestra bandera izada hasta el tope para que los alumnos, los escolares mayormente, asistieran a presenciar esta tradicional marcha de los militares dominicanos. Habían aviones, habían, bueno, de todo, caballos, pero las cosas como se han quedado fuera de lugar. Las 4:30 y no nos avisan. A veces se mandaban un boletín de qué iba a ser las actividades, a qué hora, y el tiempo promedio para hacer el desfile. Se hacía en los alrededores del Monumento a los Héroes de la Restauración, luego pues lo han trasladado para la Avenida Las Carreras, hasta desde desde la Sabana Larga hasta el encuentro de la Avenida Las Carreras con Hermanas Mirabal. Esperemos a ver, quizás se ha despertado el síndico municipal, que años anteriores mandaba con mucha prioridad la actividad de la celebración del 172 aniversario, en esta ocasión, de la derrota que los dominicanos le hicieron a los haitianos. Por amor se han creado los hombres en la faz de la tierra. Por amor, hay quien haya querido regalar una estrella. Por amor, fue una vez al Calvario con una cruz a cuesta. Aquel que también por amor entregó el alma entera. Por amor, soy de ti y seré toda la vida mientras viva. Por amor soy de ti, por amor, por amor, por amor. Por amor, por amor, por amor, por amor, por amor. Aragua, que mira celosa tanto esplendor. Luna sobre el Aragua, vestirnos quisiera de plata y amor.
vueltas de palmeras, del mar se oye luz y besos de quimeras se oyen derredor. Luna sobre el Jaragua, que viste de plata y viste de amor. Es la guitarra que llora por las madrugadas, lágrimas suaves que arranco de tu diapasón. La que ha mirado conmigo tantas alboradas y que acompaña esta noche mi tierna canción. Esta guitarra bohemia, sonora y doliente, vibra con más sentimiento cuando es para ti. Y su cordaje encantado parece que siente todo este amor que yo llevo muy dentro de mí. Me haces falta, que las noches se hacen tan largas cuando en ti pienso. Tú me haces falta por el recuerdo que tú has dejado en mi corazón. Ni la distancia ni todo el tiempo que estoy sin verte me hacen que olvide la dulce historia de nuestro amor. Del capullo de una rosa sutil, al nacer un claro día de abril, ha brotado esta canción para ti, llena de inspiración. Eres algo que soñé en mi vida, alguna ilusión querida que ha nacido para ti. Sueño, sueño con tus lindos ojos, que quiero ver a mi antojo para así poder vivir. Dame un poquito de tu amor, dame un pedacito de miel, déjame asirte con fervor para la gloria poseer. Nunca, nunca dejaré de amarte, nunca, nunca de tenerte en mi corazón, mujer. Casita de campo, tan blanca y tan linda, quisiera soñar allá en la portada, siempre enamorada, ella te espera. Y que en la cañada, por la luz bañada de plenilunar, bajo las palmeras, un cielo de estrellas, me da su querer. Cobijaste casita de campo,
nuestro gran amor. Y oíste las quejas y viste la ofrenda de tu cuerpo en flor. Ahora estoy tan solo que me ahoga el llanto. Casita de campo, cuando junto a ella volveré a soñar. Por amor se confunden las aguas y en la fuente se besan y en las alas de las mariposas los colores se crean. Por amor ha existido en el mundo siempre tanta belleza. Y el color de la naturaleza se pintó por amor, por amor. Soy de ti y seré toda la vida mientras viva. Por amor soy de ti, por amor, por amor, por amor, por amor. Por amor, por amor, por amor, por amor. Escuchábamos a Los Quisqueyanos, compuestos por los fenecidos Francis Santana y Luis Vázquez, y las voces femeninas de Fellita Puello Cerón y Julita del Río. En un momentito regresaremos con ustedes para continuar disfrutando de los artistas dominicanos. En Radio Amistad, la hora en todo el territorio nacional. Las 4 de la tarde, 34 minutos. Si la seguridad de sus propiedades es una preocupación para usted, la Monumental de Seguros tiene soluciones para que viva tranquilo. En incendio y líneas aliadas, la Monumental de Seguros es fuerte, porque nuestro servicio cara a cara y a tiempo siempre resuelve. Por eso cada día más corredores de seguros confían en nosotros. La Monumental asegura todo lo que tiene valor para usted, así que para cada necesidad tenemos una respuesta adecuada. La Monumental de Seguros en todo el país, como el buen vecino, no falla. Ven que Montecristi te espera, una histórica ciudad, un paseo en bicicleta, disfrutar un día de pesca, pasear por los manglares y el refugio de sus aves. Ven que yo te invito a disfrutar comodidad, hoteles y restaurantes, el reloj con sus campanas, aventura en la mañana y la quietud de sus playas, la belleza de sus caños, el arroz y sus bananos. Ven a Montecristi, ahí yo voy a saborear sus mariscos, su rico chivo con orégano y sal. Ven a Montecristi, yo me voy con mis amigos a la playa, detrás del morro dan muy rico chapuzón. Ven a Montecristi. Yo voy a disfrutar de los toros y civiles pintores con carnaval. Ven a Montecristi, ven pa' Montecristi. Montecristi, una realidad que lo tiene todo. Puedes enviar o recibir dinero desde Puerto Rico, España, Estados Unidos, Francia, Canadá o de cualquier parte del mundo. Sí, usted puede enviar o recibir dinero de forma rápida, segura y confiable a través de Vimenca y Western Union en Colinas Mall, teléfono 829-575-6162 o en Plaza Ulloa, La Fuente, teléfono 829-575-6162.
724-6162. Vimenca y Western Union, ahora más cerca de usted, en Colinas Mall y Plaza Ulloa La Fuente. Te esperamos para servirte mejor. Esta es nuestra realidad. Somos el tercer país más pobre de América. Y la comida ha subido un 70%. Y 6 de cada 10 dominicanos hemos sido víctimas de la delincuencia. La deuda externa aumenta 236 millones de dólares al mes. Pero con la corrupción del gobierno. Es tiempo de cambiar, de construir un país con mejores oportunidades para todos. Luis Abinader, la nueva cara del cambio. Partido Dominicanos por el Cambio. Divina misericordia, en vos confío, en tu. Te invitamos para que venga a celebrar con nosotros la fiesta de la Divina Misericordia en este año jubilar, domingo 3 de abril del año en curso, en la parroquia San Antonio de Padua, Guayabal, carretera Puñal, Santiago. A partir de las 9:30 de la mañana, gran fiesta de la Divina Misericordia. Invitados especiales en la animación: Arcadio Valdés, Nancy Núñez, en la prédica Padre Jesús Delgado y el diácono Yanny Díaz. Ministerios musicales: Los Peregrinos de Maús, Sagrada Alabanza, culminando con la Santa Eucaristía a las 3:30 p.m. Invitan las hermanas hijas de la Divina Misericordia y los apóstoles de la Divina Misericordia. Para más información, llamar a los teléfonos 809-337-4082 y 809-337-4293. Te esperamos. Aquí en Radio Amistad no cobramos payola. Los dominicanos suenan primero. Artista, acércate a nosotros. Somos Radio Amistad, la emisora de la familia dominicana. Continuamos ahora la presentación de este espacio de lunes a viernes aquí en Radio Amistad, en este horario, para dar un espaldarazo a los artistas dominicanos de ayer, de hoy y de siempre. Gracias a Andrés Lantigua, un fiel colaborador de nuestro programa, buen amigo, que nos dice que pasó por la avenida Las Carreras y están montando más fotos de política que de recordar aquella batalla, como nos enseñaron en las escuelas, hablar de los que enfrentaron a los haitianos en las laderas de La Joya y Baracoa, y aquellos que vinieron desde las lomas de la cordillera central con machetes, cuchillos, piedras y palos para sorprender a los haitianos a la orilla del río Yaque del Norte. Pero la tarima está a medio talle y podrían tener que amanecer hoy para terminar con la tarima. El desfile será en horas de la tarde y los cartelones que hay son todos de políticos, especialmente del presidente de la República. Este acto no es solo del presidente de la República, es un acto dedicado a los hombres que dieron su vida para la independencia de la República Dominicana. Un candidato es un señor que ofrece siempre lo mejor y que está a punto de sufrir total amnesia. Cuando mañana, si es que gana, hará lo que le dé la gana, dejando atrás mil infelices con cuatro palmos de narices. Y así, ay, mi pueblito, ¿pa' dónde vas?
nos hace falta el pan, nos hace falta el corazón, nos hace falta alguna flor. Y pa'lante, y pa'lante, y pa'lante, y pa'lante. De palabra nos valemos, y por cierto inútilmente, de palabra nos valemos para engañar a nuestra gente. Y pa'lante, y pa'lante, y pa'lante, y pa'lante. No todos somos iguales, es el mal de nuestra gente, casi todos comen frío y un grupito bien caliente. Y pa'lante, y pa'lante. Es cualidad muy estimada, hablar y hablar sin decir nada, y enarbolar nacionalismo, siempre lo mismo, y criticar a sus rivales, siendo que todos son iguales, y son los que más figurean, en radio o en televisión, y así. Pueblito, ¿pa' dónde vas? Sombra clavada, ni pa'lante, ni pa' atrás. Ni pa'lante, ni pa' atrás. Ni pa'lante, ni pa' atrás. De palabra nos valemos, y por cierto, inútilmente, de palabra nos valemos para engañar a nuestra gente. Ni pa'lante, ni pa' atrás. Cuando nos sirve la canción, porque en la mesa falta el pan, no sé si darte el corazón, no sé si darte alguna flor. Ni pa'lante, ni pa'tras, ni pa'lante, ni pa'tras. Un candidato es un señor, viajando por el interior, buscando el modo de vender una sonrisa, llamando a la puerta del pobre, pues no hay un voto que le sobre. Mañana el pobre es un recuerdo, y si te he visto no me acuerdo, y así. Y así. Ay, pueblito, ¿pa' dónde vas? Ni pa'lante, ni pa' atrás. Ni pa'lante, ni pa' atrás. Cuando nos sirve la canción, porque en la mesa falta el pan, no sé si darte el corazón, no sé si darte alguna flor. Ni pa'lante, ni pa' atrás. Ni pa'lante, ni pa' atrás. De palabra nos valemos, y por cierto, inútilmente, de palabra nos valemos para engañar a nuestra gente. Ni pa'lante, ni pa' atrás. No todos somos iguales, es el mal de nuestra gente, casi todos comen frío y un poquito bien caliente. Ni pa'lante, ni pa' atrás. Ni pa'lante, ni pa' atrás. Esta es Radio Amistad, la emisora de la familia dominicana, con nuestros artistas, los mejores del mundo. Con el grupo Los Olmeños, escuchemos a Rafael Solano. Música tu nombre, precisamente aquella tarde, cuando pensaba tanto en ti, y del bosque quise arrancar la melodía, y de tu boca la armonía.
lograr mi inspiración. Inútil ha sido tu nombre en música y verso. Pienso que es más fácil el convertir la noche en día. No puede hallar la melodía si es tu nombre una canción. ¿Recuerdas tú que me pediste grabar en música tu nombre? Precisamente aquella tarde, cuando pensaba tanto en ti, y del milagro de tus ojos, hice arrancar la melodía y de tu boca la armonía para lograr mi inspiración. Cuatro de la tarde, 50 minutos, aquí en Radio Amistad, la emisora de los dominicanos. Dos artistas estelares de la República Dominicana. Una pareja, Freddy Veras Goico, como animador y humorista y cantante en ocasiones, y Sonia Silvestre, la mejor voz de los últimos años para la República Dominicana. Ambos ya no están con nosotros, pero dejaron huellas para disfrutar de sus grabaciones. Por ejemplo, esta, que se titula Mi Loco. ¡Ay, mi loca! Yo quisiera mi vida que ahora nos llevara la noche a los dos, y entre retoso, risa y retoso, escuchar al oscuro en tu voz. ¡Ay, mi loco! ¡Mi loco, mi loco! ¡Ya, ya! ¡Ay, mi loco! ¡Mi loco, mi loco! Oh. ¡Ay, mi loco! ¡Mi loco, mi loco! ¡Ay, mi loco! ¡Mi loco, mi loco! Y quisiera mi vida que ahora nos cayera una lluvia sin fin, que al sonar sobre el techo de sí, te animara otra vez a decir: ¡Ay, mi loco! ¡Mi loco, mi loco! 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 Yo quisiera mi vida que ahora de repente se fuera la luz y seguir nuestra ronda de amor hasta que salga el sol. ¡Ay, mi loca! ¡Ay, mi loca, mi loca! ¡Ay, mi loca! ¡Mi loca, mi loca! ¡Ay, mi loca! ¡Ay, loca, loca! ¡Ay, mi loca! ¡Mi loca, mi loca! Quisiera mi vida de más, que aceptara
vayamos juntos los dos. Que si bueno es el juego de amor, el amor es muchísimo más. Ay, mi loca, mi loca, mi loca. Ay, mi loca, mi loca, mi loca. Ay, mi loca, mi loca, mi loca. Ay, mi loca, siéntate. Mi loca, mi loca. Hace días que no me provocas. Vino con mi loco, mi loco. A lo puro, sin pila y sin poco. Vino con mi loca, mi loca. A lo puro está bien, pero ¿para qué pila y para qué foco? Vino con mi loco, mi loco. Ay, usted sí es célebre. Vino con mi loca. A lo mejor no venga con lo mismo de siempre. Date quieta, date quieta, ¿eh? Mi loco, mi loco, mi loco. Ay, llame a mi mamá y dígale que fracasé. Mi loca, mi loca, mi loca. Ay. Freddy y Sonia. Ay, mi loco, ay, mi loca. Las 4 de la tarde, 55 minutos. Queremos darle nuestra felicitación a un fiel seguidor de nuestros programas y que de cuando en vez, cuando hay algo interesante, nos llama aquí a la cabina. Luis Ramos, el taxista, está de cumpleaños en este día. Deseamos muchas felicidades y que cumpla muchos años más. Luis, el taxista. Felicidades. Durante la preservación en las redes gubernamentales de varios artistas dominicanos, como el caso de Joseito Mateo, el caso de Francis Santana y de otros tantos que estaban alrededor de los hijos de Trujillo, la familia Trujillo, etcétera. Todos para hacerle gracia a Radamés Trujillo. Desde pequeño se mantuvo con los artistas. Hubo un movimiento llamado la cofradía. Que estaba en poder, era presidente, que ahora lo vemos vestido de general, mano derecha de el que supuestamente iba a ser heredero de la era de Trujillo. Radamés, más joven, pero Trujillo era el que mimaba más a su progenitor, hasta el extremo que a los cuatro o cinco años, él vestía de militar, de teniente general a los 5 años. Fue creciendo y se dispuso a componer canciones de amor.
Algunos dicen que estas canciones fueron escritas por Rafael Solano, que también era parte de la cofradía en aquel tiempo, y quizás en forma obligatoria. Esta es una de las canciones grabada por Francis Santana, supuestamente compuesta por Ratjillo, que es la liga de Radamés Trujillo, y para más facilidad, Ratjillo. Oigamos una parte de esta canción. Las letras son bonitas, por eso la duda de que fuera Radamés y no Rafael. En mí la razón de vivir, sin tu amor yo no puedo seguir, ven a mí. Encontrarnos, pero el destino se opone a nuestro amor. Muy difícil encontrar un compositor de menos de 15 años componiendo este tipo de canciones, por eso la creencia de muchos de que Rafael Solano escribía las canciones para luego indicar como compositor a Ratjillo. Muchas gracias por la amabilidad de escucharnos. Hasta mañana, si Dios quiere. Muy buenas tardes. Desde Santiago, República Dominicana, difunde sus ondas en los 1090, amplitud modulada HIJM, Radio Amistad, una emisora con sentido familiar para alegrar y orientar, siempre con la verdad. Desde Santiago, la hora en todo el territorio nacional. Las 5 de la tarde, 2 minutos. Para satisfacer el gusto y la necesidad de nuestras familias,